Hello everyone, I am your computer teacher Miss Madhuri from California Public School. So students, today we are going to start our next chapter, that is lesson number 3, word processor tabular presentation, and today date is 21st June 2020. And lesson number 3 is one of the easiest and interesting chapter of your syllabus. So let's begin. As here, what is tabular? Tabular means in the form of table. How we can store information in the form of table, that is your tabular presentation. So let's begin. Microsoft Words offer a flexible feature of presenting information in a tabular form, that is in the form of table. So in this chapter you will learn how to create, modify and format a table to present the data in an effective manner. सो इस चैप्टर में अब हम क्या पढ़ेंगे कि हम अपने टेबल को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, हाउ वी कैन मॉडिफाई एंड हाउ वी कैन मेक चेंजेस इन द टेबल. So what is a table? A table is an organized arrangement of data, whether it is text, numbers, pictures or other objects, which consist of numbers of rows and columns. So a table consists of rows and columns. So the intersection of a column and row is called a cell. जब एक रो और कॉलम आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है? वन सेल. So data in the form of text or graphics can be entered inside the cells. A column is a vertical series of cells in a table, and whereas row is a series of data item placed in horizontal line in a table. So this one, that is horizontal line, is called row and vertical lines are called columns. Vertical lines are called columns. So firstly we will learn about how we can create a table. So Word provide a variety of ways to create a table. To insert a new table, place the cursor where you want the table to appear. So how we can create a table using table grid. So what is a grid? Grid is a pattern that consists of number of horizontal lines and vertical lines. So that one is called grid. So click on the table button in the tables group on the insert tab. So firstly you have to open Microsoft Office Word, that is your word processor software, and then when Microsoft Word will open, then you have to choose insert tab. This one is your insert tab, and inside the insert you have to choose table button. So drag the mouse pointer over the grid to select the number of rows and columns you want in the table. The table will be displayed on the working area. तो यहाँ पे क्या आप देख सकते हो, यहाँ पे क्या है, मल्टीपल ग्रिड्स ओपन है. तो जैसे जैसे आप माउस पॉइंटर प्लेस करते जाओगे वैसे वैसे ही आपका टेबल है जो वो बनता जाएगा in the Microsoft Office Word. So this is using table grid. So next one option we have for creating a table using insert table dialog box. So navigate to the insert tab and then click on the table button. Select the insert table option from the drop down menu. So same like that, you have to click on the insert tab, then table button, and then you have to choose insert table option. So this one dialog box will open. So here you can see number of column option is there. Any number of column that you want insert you can type here, or whether you can also use spin arrows. And if you want to add number of rows, then you can type here number of rows. Here they are creating 5 columns and 2 rows. So after that you have to click on the OK button and your table will appear on your computer screen. So next one option we have, we can also draw table. Draw table according to our requirement. So Word 2010 also provide you with a special drawing mode to create a table in your document. To draw a table, follow the given steps. So firstly, same like that, you have to click on the insert tab, you have to choose insert tab, and then you have to choose table option, and inside the table option or button you have to choose draw table. Draw table. So this one step you can follow if you want to draw a table. Next one we have quick tables. Means already जो table हमारे पास प्री डिज़ाइन टेबल है, that one we can also directly include or add. So quick tables are a quick and easy way to insert a pre-designed table in your document.
So these tables are the most commonly used table layouts. So follow the given steps to insert a quick table. So you have to choose this one option, that is quick table. Same like you have to click on the insert tab and then you have to choose the table option or button, and then inside the table option, this one quick table option you have to choose. So after, when you will place your mouse pointer here, then this one small shortcut dialog box will appear, and here you can choose any table according to your requirement. So these are the templates, means already जो चीज़ बनी है आप उसको use कर सकती हो. Next one we have, that is how we can convert text to a table. जो simple text हमारे पास लिखा है उसको हमने table की form में कैसे convert करना है. So there is option, as you can see from here, there is option convert text to table. So this one option you can use if you want to convert simple text into the table. So as I have told to you, click on the insert tab and then table button and select the convert text to table option. Then this one dialog box will appears, and define the columns and rows under the number of columns and row and number of options respectively. Number of columns आप लिखोगे और number of rows लिखोगे, and after that at last you have to click on the OK option. So your text will be converted to the into the table. So next one we have, that is how we can enter data inside the table. So place the insertion point in a table cell where you want to type the data. जो cell है वहाँ पे हमने क्या लेके जाना है, mouse pointer. So to move to the next adjoining cell, either press the tab key from the keyboard or the right arrow key. हम tab की भी press कर सकते हैं next cell पे shift होने के लिए, and we can also press right arrow key to shift to the next adjoining cell. And if we want to move to the previous cell, पीछे वाले cell के पास आपने आना है, then you can press shift plus tab key from the keyboard, or either you can press left arrow key. And if you want to move up and down, then you can take the help of up and down arrow keys. So next one we have how we can select a cell, row, column and entire table. एक सेल को आपने कैसे सिलेक्ट करना है, दिस वन इज योर सेल. फुल रो को कैसे सिलेक्ट करना है, फुल कॉलम को, एंड टू द इंटायर टेबल. So if you want to select a cell, click on the left edge of the cell. Left side you have to click. And if you want to select row, then move the mouse to the left of the row margin and click the left mouse button and drag to the end of the row. आपने माउस से क्या है प्रेस करके रखना है, और लेफ्ट साइड पे आपने लेफ्ट माउस बटन प्रेस करना है, और राइट साइड पे आपने मूव करते जाना है रो वाइज. सो इफ़ यू वांट टू सिलेक्ट कॉलम, then place the mouse pointer over the top of the column. Upper side पे आप click करोगे and click the left mouse button, and you have to press the left mouse button. And if you want to select the entire table, then you have to click on the table move handle or drag the mouse over the entire table. So table move handle कहाँ से आएगा? As you can see from here, जब आप टेबल पे ऐसे क्लिक करोगे तो इस टाइप का कुछ एरो डिस्प्ले होगा. दिस वन इज कॉल्ड टेबल मूव हैंडल. तो आपने वहाँ पे क्लिक करना है और सारे के सारे टेबल को आप मूव कर सकते हैं टू द इंटायर टेबल. सो नेक्स्ट वन वी हैव हाउ यू कैन सिलेक्ट द टेक्स्ट इनसाइड अ सिंगल सेल. जो एक सेल के अंदर टेक्स्ट लिखा है उसको आप कैसे सिलेक्ट कर सकते हो. सो इफ़ यू वांट टू सिलेक्ट वर्ड, देन डबल क्लिक ऑन द वर्ड. आपने डबल क्लिक करना है. इफ़ यू वांट टू सिलेक्ट द सेंटेंस, देन होल्ड डाउन द कंट्रोल की एंड क्लिक एनीवेयर इन द सेंटेंस. होल्ड डाउन करके रखनी है आपने कंट्रोल की फ्रॉम द कीबोर्ड एंड क्लिक एनीवेयर इन द सेंटेंस. फुल सेंटेंस को आप सिलेक्ट कर सकते हो. एंड इफ़ यू वांट टू सिलेक्ट अ ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट, मीन्स काफ़ी सारा टेक्स्ट है, मीन्स मल्टीपल वर्ड्स आर देयर, देन ड्रैग द माउस ओवर द टेक्स्ट. सिंपल आपने क्या करना है, टेक्स्ट के ऊपर माउस को ऐसे ड्रैग करना है. एंड इफ़ यू वांट टू सिलेक्ट फुल पैराग्राफ, देन ट्रिपल क्लिक ऑन द पैराग्राफ. 1 2 3 ट्रिपल क्लिक you have to do. So next one we have, that is how we can editing a table. Editing means how we can make changes in the table. चेंजेस कैसे कर सकते हैं टेबल में. जैसे बाय मिस्टेक मैंने 5 रोज इंक्लूड कर ली और उसके बाद मेरे को रिक्वायरमेंट है ओनली 4 रोज की. तो अब मैंने क्या करना है, 1 रो को डिलीट करना है. तो कैसे कर सकती हूँ डिलीट, या कुछ अगर मैंने ऐड करना है, देन हाउ वी कैन ऐड इंसर्ट एनी कॉलम और रो. So after entering data in a table, you make changes in the data as needed. So we can insert row, column or cell. So similarly, we can also delete unwanted rows, columns or cells. So if I want to add or insert row in a table,
then we have to follow these steps. To add a new column, select the column by clicking on its top border. जो जैसे ये कॉलम है इसको टॉप बॉर्डर से मैंने सिलेक्ट कर लेना है. देन एडजेसेंट टू विच यू वांट टू इंसर्ट अ न्यू कॉलम, उसके एडजेसेंट करना है जिसके साथ हम इंसर्ट करना चाहते हैं कॉलम के. सो द टेबल टूल टैब अपीयर्स ऑन द रिबन. तो ऊपर क्या है, टेबल टूल जो टैब है वो अपीयर हो जाएगी. सो क्लिक ऑन द लेआउट टैब अंडर इट. आफ्टर दैट वी हैव टू चूज दिस वन इज योर टेबल टूल tab, and inside the table tool you have to choose layout tab. So select either the insert left or insert right. अब ये आपकी जो विश है. अगर आपने लेफ्ट पे इंसर्ट करना है कॉलम, देन यू कैन चूज इंसर्ट लेफ्ट, एंड इफ यू वांट टू इंसर्ट एट द राइट साइड देन यू कैन प्रेस इंसर्ट राइट. So same like that. Similarly, click on either on the insert above or below buttons in the rows and columns group on the layout tab to insert a new row. अगर आपने नीचे रो इंसर्ट करनी है, देन यू कैन चूज इंसर्ट बिलो, एंड इफ यू वांट टू इंसर्ट द रो upside, then you have to choose insert above option from the layout tab. This one you can see insert below, left, right, above. So same like that, if you want to delete rows and columns, as you can see from here, if you want to delete, then you have to click on this delete button, and after that it will show options for deleting rows and columns. So click on the layout tab under the table tool, select the delete option in the rows and columns, choose the delete row or delete column, or we can also right click on the selected row or column that we wish to delete and select the delete row delete columns option from the shortcut menu. And this is the easiest way to delete row or column. We can simply right click on the row or column, and then there will option display that is delete row or delete column. So we can choose this one also. So next one we have, that is formatting a table. How we can format a table means उसकी appearance अच्छी वाली appearance बनानी है हमने टेबल को, उसको कलरफुल बनाना है. So we can take the help of formatting a table. So formatting control the overall appearance of a table. After creating a table, you can format the entire table by applying various styles, changing row height, column width, splitting and merging, borders and shading. So टेबल पे हम बॉर्डर शेड लगा सकते हैं, वेरियस स्टाइल्स लगा सकते हैं, रो हाइट वी कैन चेंज कॉलम विड्थ. So for this we have to follow these steps. Click on the table that you wish to format. Under the table tools, click on the design tab. So under the table tools we have to choose design tab, as we want to add new design or new styles to the table. So click on the table that we wish to format under the table tools and click on the design tab and select the desired style from the table to styles group. तो यहाँ से हम आप देख सकते हो colorful table designs are available, so we can choose any design according to our requirement. So next one we have, that is how we can change row height. जैसे अगर ये एक रो है, इसकी जो height है मैंने इसको बढ़ाना है, ज़्यादा करना है या कम करना है. So which steps we have to follow? Select the row whose height is to be changed. Select करनी है रो जिसकी हमने height change करनी है. So right click on the selected row, select the table properties option from the shortcut menu. The table properties dialog box appear. तो हमने right click करना है selected row पे, then there is option table properties. So when we will click on the table properties, this one dialog box will open. So here we can choose, click on the row tab. Firstly we have to click on the row tab because we want to change the row height and specify the row height checkbox. We have to select the specify height, this one checkbox we have to select, and then specify the height either by typing or by clicking the spin arrows. अब हमने हाइट चेंज करनी है तो हम सिंपली टाइप भी कर सकते हैं, एंड वी कैन ऑल्सो टेक द हेल्प ऑफ दिस स्पिन एरोज टू इंक्रीज एंड फॉर डिक्रीजिंग. सो आफ्टर दैट योर रो हाइट विल changed according to our requirement, and at last we have to click on the OK button. So same like that, if we want to change column width, कॉलम जो ये कॉलम है उसकी हमने विड्थ कम करनी है या ज़्यादा करनी है, then we have to follow these steps. So same like that, we have to open table properties, then table properties dialog box will open. We have to choose column because we want to change the column width, and from here we have to select the checkbox that is preferred width, and then we can type also, and we can take the help of spin arrows also to change the column width, and at last we have to click on the OK button.
So class 6, this is enough for today. You will read these pages carefully. So take care students. Have a good day.